Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Eko Prastio. Gimana nih kabarnya teman-teman? Tentu masih sehat kan? Semoga teman-teman dijauhkan dari wabah penyakit seperti virus corona yang melanda dunia termasuk Indonesia. Dan semoga teman-teman diberi rezeki yang melimpah ruah dan berkah. Oke? Di video kali ini saya mau makan ini nasi jagung pakai apa ini? Ayam kecap ya, guys. Tuh, ayam kecap. Nasi jagungnya banyak banget. Oke, langsung kita makan ya. Sebelum makan kita baca doa terlebih dahulu. Baca doa dimulai. Selesai. Mari makan. Kita minum dulu. Mulai makan, guys. Kita cobain ayamnya dulu ya, guys. Ini buat kalian nih. Tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Empuk, guys. Empuk banget. Tadi saya rebus agak lama ya. Terus saya goreng. Baru saya campurin dengan bumbu-bumbunya. Oke, guys. Kan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Kerupuk, guys. Wah. Ini tadi cabenya agak banyakkan dikit ya, makanya walaupun kecapnya banyak tapi masih terasa pedas ya, guys. Bismillah. Bumbunya merasuk sampai dalam, guys. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillah. Mantap banget guys. Tuh, ayam kecapnya masih banyak. Oke guys. Karena masih banyak, aku tambahin nasi ya. Kita tambahin dikit aja guys. Lanjut. Kita urap dulu, kita campur biar nasinya juga kena bumbunya. Mau kabur nih. Wow. Lanjut ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kulit guys. Ini sukaannya aku loh. Suka banget. Nyal. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bismillah. Terakhir guys. Bismillah. Oke guys, makan kali ini sudah selesai. Terima kasih buat teman-teman yang udah nonton video ini sampai selesai. Mudah-mudahan kalian tetap diberi rezeki yang lancar dan berkah. Oke, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.